napakusog so habagat kaya padagos na nag-uran natugang ni tipo sa satuya nagkapalibutan. Welcome sa programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw din Miyerkules na pala na di. Miyerkules na. Makaskas ang pangyayari. Miyerkules na po mga tugang. Ngunyan pong aldaw na ini. Good morning po sa Indogabos, mga parantabay niya to sa siyudad ni Legazpi. Mga parantabay niya to, mga tugang sa Banwaan, Candaraga. Po kamugabos ha. O sa buwan sa tuya na mga taga-Banwang Daraga and Siringman, mga tugang mga parantabay niya to sa bilog na probinsya Canalbay ha. Bicolano, tayo manapartigan mundo ha. Good morning tabi dyan sa probinsya Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, mga taga-Masbate, magusog kita dyan, partikan Camarines Sur. Siyempre, sa may partikan Camarines Norte po, dyan sa may partikan Pagasbas, may kaklase ako dyan. Pagkaaga, sabi niya, nakatutok siya digdi sa DCGB yan na Bagasbas area, may dagat yan, open sea. Mga tugang kaya nakakapenetrate per signal kan DCGB. Kaya good morning, Tabi! Sa Indogabos, oy, so may mga birthday, Tabi, i-text nindo sa indong mga concerns, mga greetings. I-text Tabi nindoan sa indong mga reactions. At siniba pang mga pagbabati yan tabing pag-aaga sa number po na ini ana po nin mga lapis o kaya ballpen sa tuya tabing numero 0928-777-5548-0966-203-0034 tapos sa tuya anduan na number pwede nung i-text sa tabing smart, sa tabing global itong kulang sa smart 0928-777-5548 sa globe 0966-203-0034 o yan tabian mga numero nung i-text of Aperman mga nakatutok mga tugas sa tuya tabing social media platform o yan tabing aldaw. Good morning Indogabos, hanggang po kitang alas 6 o alas 7 pagkaaga para po ipaabot ang mga report kan Mega Force Patrol ali po dyan sa luwas ipaabot ang mga bareta sa Lado Nacional sabay po si News Director Mardera Cruz dyan sa News Base at DCGB hapon ang mga garbage collector tadi actually mga alas 3 pa ni Maratana nahiling ko digdi sa kalabaan kan Rizal Street at tugang ang satuya tabi na garbage truck sa tuya tabi na garbage truck durumugon kaya rakmangkan sa tuya na kwan kaya rakmangkan sa tuya na mga garbage collector durumugon sa sen na paghakwat kan yan habang nag-iikot kan sa pagkuhakan sa tuyang mga basura sa mga material recovery facility yan yan tabi grabe sakripisyo man pag mauran mainit human giraray pag mauran human giraray. Anyway, tabi parte kan sa indang trabaho. Good morning tabi kay Jonas Rosal. Saro sa mga in charge kan garbage collection. Hindi po sa siyudad ni Legazpi. Kaya tuloy-tuloy ang magiging malinig. Pero na timing man, maray sa pagkaturog kan mga athletes sa presa. Tamalipot magani. Na mga tugang pigdadaplos. Trick pan, okay, sige, madali lang, malipat lang kita mga tugang kikuan, malipat lang tabi kita ki-platform na pagkaaga, magparerero dyan, magparali lang, nagkaperang minuto sana, magparerero magparerero, madali sana. And you're staying by my side.
Yo tabi, sa radyo, natanadangog mo ako. Madi, maray daga. Henry Sasato, di mag-breakfast tayo kay Chakris. What time ka punta? Kwan po, mga alas 7 po. Simbagon ko ini. Alas 7 po nung good morning, tabi. 7 a.m. po. Yes. Yan ha. Good morning, tabi. Ayan na lang ha. Good morning. May libre akong pamahawan sa kwan. may libre akong pamahawan. Yet your image is still the same. Sa Sabado, mag-breakfast ngaya po tayo. Ninong Romy, It's all- maray na aga po. You've LCC. Yan, good morning tabi sa mga taga LCC. Madi, maray na aga. Madi. Hello, Madi. Madi. Bakit ako nadagog ni Madi? Madi. Madi. Si Madi atabon permiya. Kaya para po ko gayud ni Pading Beda. Biga para po ko gayud ni Pading Beda. Atabon. Okay, sige po. Oy, good morning tabi sa mga listeners natin. Mga tugang sa bilog na mundo. Kumusta lamang tabi? Sandali lang ha. Good morning tabi. Yan ha. Sandali lang ha. Taon may saro pa akong kwandigdi. Okay na to. Sige, ora na. Okay na si Pading Al. Ready na. Pading Al, good morning. Come in. Morning, pade. Dahil na nanggad dinangog kan kontratista an pakioron kan sanggunian panlalawigan na pundohon para mentras an patrabaho kan Piñaranda Park mentras na day pangmaray na ororon kan mga koordinasyon sa mga dapat i-koordinar sa Kapitolyo Provincial. Sa ngunyan, nagpapadagos ang construction kaso hapon talagang haros inubos na inulag ang mga struktura sa laog kan Piñaranda Park na kinudalan dahil talagang pinuuna na kan kontratista ang patrabaho. Inod kaniya sanggunian pananawigan sa pagi ni board member ng Piarandia nagpasan ng resolusyon address sa DPWH na reglaron mo na ang maray na koordinasyon dahil dahil pagkaisi ang ibang departamento kan Kapitolyo na concern sa mga struktura dayaon sa Laucan Piñaranda Park. Alagad notra na sagod sa ngunyan mga 2 semana na ang nakalihis dahil man ini dinangog kan DPWH sa sinta sa ngunyan duro diretso na ang pagpapatrabaho kan Piñaranda Park. Oho. Yan ba rin ang karas kan informasyon digdi sa luwas alarmario DCGB. Thank you, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ang hapot, at ayan nga nang sinabi ko, ano ang poder sa aperakan sa Piñaranda Park pag saniri kan gobyerno probinsyal. Tama? Siguro, makapapundukan korte. Makapapundukan korte. Anong basihan? Diba? Korten makapapundugod kaya. Natad papundoon, baka habang nag-resolution, pig-asikaso na. So, pig-asikaso na sa papeles na dapat asikaso. Nakaragpaaral na. Alright. Bueno, Jimmy, nasalita. Mga tugang may dagdag na report. Lubang kita kay Chief Reporter Jimmy Boy. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga mauranon. Onyan na pagkaaga. Sa mga dagdag niya tong bareta, malapelikula tabi so aksyon BP. Aha. Kan joint forces kan iba-ibang sanga kan PNP na maserbi nin search operation sa Tulong Harong sa Basicao Coastal sa Piodoran
kasuod mga maagahon nagresulta para sa purutukan tabi BP. Aha. Duang miyembros kan PNP, saro CIDG, saro SAF, ang tinamaan sa primerong dangkuros kan purutukan tabi BP na dahil man pinaglalauman kan mga operatibas dahil taan katuyuhan naman sa naninda iyo an magserbi nin search sa sarong o sa tulong mga harong sa nasabing lukon. Dahil nagpipinsar so mga operatiba pasado sa team leader kan CIDG na si Lieutenant Colonel Joseph Maribay igwang duminalaga na nakauba tabi biping lalaki. Pinutok-putokan tulos, strapping ang ginangyari sa sayda. Oo. Ngunyan, nasa tahaw ni Lieutenant Colonel Joseph Maribay, itong duwang tinamaan, siya nasa tahaw, dapa man tulo siya, BP, suwala sa tuo niya, parehas duguan, tantama sa tulak. Oo, pangyari ano? Ano niya, ang ginamit na badil, sandali, tapigiskan ko. Ang ginamit na badil, pagtubod ni Lieutenant Colonel Maribay, iyo an Thompson. Oo. Tawa nag-automatic da. Takon na puruhan da sindali mate. Grabe di. Pagdalagan da kay itong lalaki, di antimano, nag-retaliate sinda. Dahil maninda na isina, kung tamadiklo, mauranon pati da. Dahil ninda masabi, kung may tinamaan man, 5 ini na mga persona na isi-search. Aha. 5, 2 so nadakop, pero sa mga pangaran taod-taod na siya na ang mapangaran ka ni Tabi Bipita. Pinag-uugid niya to kaso hapon sa horor o sa moyang horon-horon Tabi Bipi. Nag-uumagid ang pattern kan grupong ini. So na break pa sana o na bring ka pa sa ng grupo sa Libon. Gun for hire. Gun for hire. Ang pangaran Dasmo Brother. Pero ang iba man ang apelido sungaran sa na ini. Paguna kanso mga inot na nagluwas na istorya. Iyo ito ang apelido. Bako man ito ang apelido. Ngaran ito kan grupo. Gulping badil nagkakuro ata BBP. Gulping badil. Mga puertihon talagang badil pati. Mga caliber 45 sa iba mga bago. Iyo ang nagka-recover. Ngunyan, nakadulag tulo. 2 sunadakop ninda. So tulo, dahil masabutan kung may tinamaan man. And sabi ni Lieutenant Colonel Joseph Maribay, igwa pa sindanin mga follow-up operation manungod sa bagay na ini. Matatandaan igwa baganin babaeng binadil na nabarita kita sa UWAS. May connection ito digdi. Iyo ano? Giri hararo mga istorya Jimmy adi. Araraw man istorya ka ni. Ito bagan, kung matatandaan, may binadil na barita kita sa UWAS na magkataning na harong. Iguanin border. So border, so suspect. Na iguang ka live-in. Ngunyan, nahiling man sa nakan, abo paghilingon, nahiling kan kataning, nadagit. Ngonya nagluwas sa sarong babae, nagahiling man so itong lalaki. So inot na nahiling, nagdulag. Pangyayari adi. Pagdulag, so babae so napuruhan, nagahiling ka man nga sa binagtakan. Ay, Jesus ko. Grabe adi. Tapos duminulag and saro ini sa
pinagtutubudan na sa kasabay duman sa nangyaring armed encounter na kaso hapon Oo, oo. sa Basikaw sa Pangyayari Piuduran. sa Maabakali. Ararom na istorya ini, Bibi. Ararom? Oo. Ngunyan, sa duwang pulis, pinag-asigurar na safe na tabi, Bibi. Nakalibre na sa inopirara na ini. Oo, oo. Maswerte, pamanso grupo ta, may naroon mong inistrapping dasinda. Salbatana, no? Dahil Ay, sila nako. nagpipisot na mga search operation man sana. Yun na ito, nangyari. Oo. Pero ano, Jim, nadara so gustong gibuhon kang pulis? Duwa na dakop, tuluso at large. Oo. Dahil hindi, kumpa, delikado datong tulo, tayo igwa pa nin mga badil, nadara. Iyo, ano? Oh. Ay, Nagapon nako. sundong banggi kitang paparalo up kay ni. Oo. Digdi sa Albay PPO and digdi na sa CIDG. Nagkataon, nagpasiring kita sa Albay PPO, piganap niya to si PD, kung bako sa tagapagtaram na designadong bago, si Madam Busirin, Genevieve Busirin, na Halibaga Santo Domingo, na iyon i-transfer bilang tagapagtaram kan Albay PPO. Yes, yes. Pagtambara ko digdi sa guard house, sa gate, di pinagkuha sa ID tapos makuan nga kitang clearance muna. Mangaman, may uminaging kutse. Oo, oo. Uto na ngayon si Madam Genevieve, palawas. Pinapundukan mga pulis. Inapot ko niya ko, ma'am, nag-introduce kita, na niya ko, ma-introduce ako si Jimmy, DCGB, mapala pa ko nangyari sa Piuduran. Oo. Relieve na nga ako no yung ngunyan, mali na nga ni nga ako, pasiring na ako sa Campo Simeon Ula. Duwa sa baritang na ako akong mga preskohon kaso. Relieved na pala. Oo, pali na nga ni ako. Pangyayari sa Maabakali. Doon, na-scope ko naman. Wala naman tagapagtaraman Albay PPO. Samantalang, dahil pa nga ni nainitan, lubutan sa tukawan ni Madam Genevieve Busirin. Wala na naman. Minatukaw pa sana, simana pa sa nagaro. Pangyayari sa Maabakali. Makonswilo ang rigo. Natanong-tanong ka na rigo doon, adi. Inda. Di ko na sa buto ng Jimmy kung natataro kang kaskas ang rigo doon. Dito niya ko, ma'am, minatukaw ka pa Natataw sa yun, napagay adi. ka panganin na, dahil may panganin niya ako Oo. na-interview, dahil panganin niya ako nakapagkortesiya digdi na. No. Ikanan bagong tagapagtaram kanino tagpasir ako dahil pa man siya. O sabi ni PD, pag nagkataon niya, drop by kita, siya ngayon tagapagtaram na designado na kanal by PPO, ito nagbarigudon nga ni. Oo. So dating tagapagtaram digdi si Madam Lani Mendoza, Oo. nag-schooling. O di yan, hinanap ko kaso hapon. O ma-clearance, palaw, ngayon nagluwas, tamang-tama, auto na sa tangod ko sa auto, Oo. paluwas na, yun, pinagpundo, kan mga pulis, may tuyo ngayon sa DCGB ngayon, palaw, ano ngayon, mapasiring na ngayon ako sa Campo Simeon Ula, dumana ngayon ako madistino, sa R8 daang. Kaya wala man kitang nakuha ang informasyon kaso Ano na si kung PD paano to Jimmy masusog sa totoo sana na natanong na magkaskason ang mga aruga na di. dahil tayo ba sinda nagsusunod man sana. Pero nga may rason niya. Natanong na magkaskason na biga para re-reshufflean. Hindi. Di ba? Ay, napangyayari sa Mauraro. Ngunyan, pigapot niya to sabi ko si Senan bagong tagapagtanong. Si Senan naputon me. Oo. Wala pa man nga si PD. Nga si PD nagka-meeting.
Dapat. Okay. Mhm. So, yan, sunakuha niya itong mga bagong istorya kaso hapon habang nagpa-follow up kita ka na istoryang yan na nangyari sa Piodoran. Then nag-proceed kita sa CIDG. Oo. Nanganing makuha niya to. Tiguanin mga iguanan kitang nakuha ko tananin mga data. Kundi post ito, iba man kan sudah talagang dapat na ipalap niya to. Hali duman sa mga opisyal, asin sa mga opisina. Pag-abot niya to sa CIDG, iyo, Oo. anya protocol, ang gabos na informasyon man, yan sa Campo Simeon Ola dapat magpaluwas. Iyo ano? O ngunyan, di niya ako paano, sige sir, istorya, mabibilog ko na sa istorya, nakari para sa kataning. O ano ngayaan? Gabos na baga ngayang istorya, bilog na mabibilog muna, piga para surat mo ngaya. Dahil mo ngayon sabi sa pag-iriba niya na si IDG, rimati na ngaya, pigparatara mo na ngaya so istorya. Sudital niya yaw na. Bako man ngaya kan dapat kan magpaluwas. Ako, diskarte man sa niya ako, sir. Nalilibong ako kang patakaran sa PNP ngunyan. Wala naman. Ale, oo. Wala na si Madam Genevieve Busirin. Okay. Sadya na daw siya sa Campo Simeon Olangon yan, majujuti. Okay. Yan ta BBP, abangan taod-taod ang detalyes kabilugan kay ni. Dahilan ta eksklusibo an pamayukan CIDG iyo an i-interview taod-taod alas 8 nin pagkaaga. Aha. Sa tabako pa ni kumpleto na detalye ka ni siya na mapaluwas taod-taod. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan sa haluan. Yan po ang mga bareta, mga tugang sa lado lokal na na-follow up ni Jimmy kaswapon yan. Nadakop ni Jim ang istorya. Yan po mga tugang sa may partikan Piodoran Albay. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Duwang kita sa mga headlines kan mga bareta kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, mga politikong naglalaom sa Kwarta Campogo nabulabog sa desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na ipagbawal na ini epektibo sa Aldao Cansona kang presidente. Baka ko ta nakakwenta na ito Paring Mar sa election budget adi. Election adi. Yan ang sabi ni Congressman Robert Barber. Adi. Yan ang Santo Pocoban, magiging ligasiya kan Marcos administration sigun kay House Speaker Romualdez. Tama yan. Pipa gibunanin sa Rongley ang Kamara. Tangani na maski siya ang tumukaw na presidente sa mga masunod na panahon dahil na makalawag ang Pogo. Mawarang income sa Pogo, mababawi man sa nagang gobyerno sigun sa National Economic and Development Authority o NEDA. DSWD inita sa red alert ang patakot ka na bagat asin bagyong Karina. Mandang Alice Gu, nagsorry kay Senate President Chis Escudero. Pero sabi ni Escudero, ito kung hayaan, patawad sa imong kun magpeling ka digdi sa Senado. Yan. Oo. Pero sabi, dahil man nga kumadyan. Tagas-tagas talaga. Okay, Department of Agriculture, siniguro ang kandaan sa pagsimbag sa epekto kan Bagyong Karina sa sektor ng agrikultura. Mantang ang Bagyong Karina sa ngunyan, pasisiring na sa Taiwan, pero nagkusog. Chok allowance, ka mga paratokdo sa eskwela's publikas, itatao na sa Lunes, sigung kay Deputy Secretary Sonny Angara. 5,000 pesos in EPP. Pero by next year, ang sabi magiging 10,000 pesos na ini na pwedeng magamit kan mga paratokdo sa pagbakal ka mga instruction materials sa ipapapangay sa classroom. Pag ako ni Presidente Bongbong Marcos, nakalangkaw ang presyo kang barakalon, inumaw. Hindi no comment sa arrangement kan China sa Pilipinas sa ayungin resupply mission. Bantang Presidente Bongbong Marcos ginibusan na ang sa iyang magkakanig ng poder sa desisyon na total ban Campogo. Sikong kay Congressman Joey Salceda kan 2nd District of Albay. CBCP nagpulos din pangadji sa tao kan tensyon sa West Philippine Sea. Mantang nagkaigo ng pirmahan ang PT forms as in ang ining COMELEC
para sa seguridad ka mga media na mag-cover kan eleksyon sa masunod na taon. Mhm. And then ang PBA may bagong pasabog. Kapag puon kan kawat sa next month, may 4 points na. Aha. Dati baga 3 points na. Yes. Duman sa 23 perimeter line, 23 feet na perimeter lali sa ring. Mhm. Ngunyan, extended rin sa 27 PA. Iyon ito ang 4 points. Yan. Oo. Sabi kang PBA Board of Governors, Oo. posible ngayang maging makaskas ang kawat. Ah. Tapos pwedeng magluwas na ng magbamarantumana na Oo. at Oo. mahiwas na sa zone perimeter. Ayun. Okay, Oo. yung mga pagbabagaw sa mga kawat sa PBA. Iyon, Ay, oh. yan po, sabi. Okay, VP, yung mga mm na pagkaaga, ato dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa namin Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7 konektado ko mong maski daing load. From News Base, ini po si Mardela. Good morning! Thank you, Padigma. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines yan kan mga bareta sa Lado Nacional. Mientras tanto, mga tugang i-text na po ang mga birthday greetings nindo in the morning. Digdi po sa DCGB sa inyong programang Morning Hirit. Aramon ta daw mga tugang ni Bapang mga bareta dyan po sa Satuya na Kapalibutan. 10 minutes bago mag-alas 6. Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Saka dagdag man na itong bilang antisipasyon para sa paparaming burokasan kan klase sa Hulyo 29, 2024. Nasa pagpreparar naman ngunyan ang lado kan kapulisan, partikular na ang gabos na mga hepatura kan PNP Regional Office kung saan pinag-aktibar naman ang sa indang Oplan Balik Eskwela kung saan ang mga kapulisan sa Bicol igwa na rin ibinabang kasuguan ang Regional Command na sigurohon ang sa indang commitment tangani mamantinir ang matrangkilong burokasan kan na klase. Katakod kay ni VP Henry, mabugtak nin mga police assistance desk o PADS sa manlain-lain ng mga eskwelahan digdian na point of contact kan maski anuman na mga concern, kaputan o kaya kay puwan magpatuwang sa mga kapulisan na pwedeng dulokon kan mga estudyante, magurang asin mga maestro asin na maestra. Nasa 1,140 personnel ang ibababa kan mga kapulisan para iyo ang magmando kaining police assistance desk. Tanganin ng masigurong malikas na makapag-responde sa mga madulok na mga estudyante, maestra asin mga magurang. Apwera kayan, may regular na foot asin mobile patrol na maglilibot sa mga main thoroughfare o mga highway, pasisiring sa mga eskwelahan, manlain-lain ng mga institusyon. Ining pagpatrolya, iyo ang gigibuhon na in a daily basis. Tangan ng mapreventaran ang mga individual na may mga mararaot na tuyo asin maprobentaran ang mga potensyal na mga pwedeng makapag-influensya sa mga estudyante na iyon makadalo sa inda sa mga illegal na aktibidad. Pero kaya may mga road safety marshals na iyon na i-istasyon sa manlain-lain man BP na mga traffic areas tangani masiguro ang magayon na dalagan kan bulos ni trapiko dahil ang expected naman ang pagruso kan mga individual biyahero pagburokasan kan klase sa pitsa 29 kaining Hulyo 2024. Yan tabi BP ang dagdag na istorya alitigdi sa Luwas Police Regional Office 5 Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwa. Jing, si Jasmine, nakakontak na sa mo. Linga daw tabi. So, si Jasmine nakakalaog. Tapunan ko na sana. Ade, okay na? Sige daw. Wala. Hindi na makapasok eh. Sandali lang ta. Si Jasmine, i-text tabi din daw mga tugang sa mga birthday greetings. Pagkalipas ka ng report ni Jasmine,
ano yan, kumula ron niya ito, iba pang mga mensahe. Hindi sa pagkaaga, madali lang ta. Ito na lang, tigil lang si Jasmine mga tugang makapagpaabot and report in the morning. Digdi po sa satuyang programa. Jasmine Baluloy sa dagdag na bareta. Jasmine, good morning, kamin. Yes, good morning, VP. At sa tuyang mga paraan tabay, para sa dagdag niya itong bareta, aprobado sa pangtulo at Pangtulo asin, pinal na pagbasa, ang sarong ordinansa, kan sa siyanggo ni ang panlungsod kan Legazpi. Salvatana na, napuputol. Napuputol. O, busy na. Jasmine, ibaba mo, sulinya mo. Ano? Busy. Aprobado sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang sarong ordinansa sa sanggo ni ang panlungsod kan Legazpi. Ang ordinansa may titulong bla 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 bla. Ini pinagpadrinuhan ni Councilor bla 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 bla. Katuyuhan kan sinabi ng ordinansa na ma-regulate bla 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 bla. Ang mga masuhay sa sinabi ng ordinansa igwanin penalidad. Yan ang mga dagdag na bareta. Ako po si Jasmine Baluloy. Yaw na dyan, Jing. Yaw na. Kamin, Jasmine. Hello. Nagpuputol-putol ang linya. O, sige, go. Aprobado sa pangtulo at pinal na pagbasa ang ordinansang pinasar ni City Councilor Milabal asin ang co-author na si Alexander Hao may kinaalaman sa pag-institutionalize kan Barangay Tano Day sa Setyembre 29, 2024 for every year sa syudad kan Legazpi na may 600,000 pesos na pondo na mahali sa City Government of Legazpi para sa implementasyon kaining ordinansa na dakulang tabang para matauwang rekognasyon. Importansya ang mga barangay tanod sa komunidad, magkaigwa pa nin development as in pagpromoter nin peace and order sa barangay sigun kay City Councilor Milabal katakod man kan pagkomemorar sa enot na semana kan bulan kan Setyembre bilang National Crime Prevention Week asin ang pag-obserbar man sa bulan kan Setyembre bilang Peace Consciousness Month in coordination man sa Department of Interior and Local Government o DILG. Katakod ka ini authorized ang sangguni ang barangay na mag-organisar nin community brigade barangay tanod or community service asin maengganyar man ang private organization na magkondukta nin mga aktibidades na ma-recognize ang importansya kan barangay tanod sa satuyang komunidad. Yan po ang update kan 27th regular session sa sangguni ang panglungsod. Jasmine Baloloy, DCGP. Hello, Jasmine. Tama ito sa pagkadangog ko, Barangay Tano Day. Yan, di ba? Barangay Tano Day. Yes. Mga tanod, iga pa lang kamukyal daw. 600,000 da sa budget. Tama ba ito? Opo. Barangay Tano Day, 600,000 sa budget. Opo. Anong albulang-bulang gigibuhon? September 29 tabi EVP. Kada September 29. Opo. Kan taon. Ano yan? Anong magiging proseso kaya da? Itiri po nun sa mga tanod. Ano? Every year tabi EVP, ma-celebrar sinda kaining Barangay Tano Day, magkakaigwaman sila ng mga aktibidades para mandaa sa development, asin ma-recognisar man ang tabang in connection sa peace and order man sa barangay asin sa komunidad. Ayan. Okay. Sige. Opo, yan ang nadagdag na impormasyon. Jasmine Baloloy, DCPT. Thank you, Jasmine. Ang mga bareta, ay sandali lang. Isus ko ba? Ano yan? Madali lang po, tauni palansok. So, mga inay ko po, dakulo na palan sa mga kwanta, mga greetings ta. Sandali lang ha. Good morning. Ay, yung pag-asa pala. Pag-asa ha. Primerong item ta sa alas 6. Ngayon na aga. Primero tang item so pag-asa ha.
Okay? Good morning, Migo. So, PBB kan teachers, kumusta na daw? Ay, wala pa. Wala pa po. Wala pa. Magalat-alat, Migo. Kahira kan mga parating na kikwek-kwek, nagkawara na ang pugo. Para na parating ng kwek-kwek. Good morning, Hen. Ang gibuhon ninda, daay pag-receive ninda ang tapos na bahala ng DPW's politiko di Salbay. Aha. Good morning, Idol Hen. Shout out sa mga taga-Aleco. Permin na sa na-brown out digdi sa bagong sirang. Istan sa Legazpi. Ngunyan, pag nag-aga warang kuryente, gari na baga inagihan ki kalamidad. Ano nakita Aleco? Buro. Aha. Okay, sige po. Ipaabot tayo ni ha. Good morning. Grabe man po pa-seminar kan Albay Division. Gari giguro tumnaan mga teacher. Ganito. Grabe man po pa-seminar kan Albay Division. Garo giguro tumnaan mga teacher. Natapo ito. Kwando tabi kan detalye. Tapasadahan ta daw. Anong pong nangyari sa seminar? Ano nangyari tabi? Sa sendong seminar, mga teachers sa Albay Division. Dapat po lifestyle check. Bakit ganito itong mga reaction? Di ako nag-garibay niya. Happy birthday po kay Nanay Florentina de los Santos. 100 years old na sa Tagas. Oy, good morning. Happy birthday. Nanay Florentina de los Santos. 100 years old na da tabi. Yes. Okay, good morning. Good morning, Tabi. Ano po ang problema kang Purok 5, Tibangray, Barangay, Tinampuligaw? Dit lang uran, grabe tubig ali sa bulod. Sa diton ang luho kan imburnal, ang tubig mabalyo sa ibong kan Tinampo. Kaya na was out ang mga host kan tubig, ta yaon gabos ang linya kan tubig. Sakali, pwede Tabi pakibisita kay Jim para matabangan kami digdi aloy na ini problema digdi bata taguran na Tabi. Sige tayo forward to Tabi kay Jimmy ha. Hoy Matana, good morning Tabi. Sa mga taga Buraguis daw. Salamaton. Good morning kay Padingdo. Good morning Padi. Sige. Okay na ba? Sandali, tabaka digdi patama bareta na Tabi kita sa alas 6, ano? Mabareta na kita sa alas 6. Aha, okay. Sige. That's your birthday. Yes? Good morning. I hope. Kay Jimos. Ay, Jimos. Ay, tama. Happy birthday kay Jimos Adike. Yan. Happy birthday daw. Hali sa tugang. Yes. Good morning. Erak man ni Sara Duterte, tinanggalan ki mga security escort sa di. Natadaw. Iyo man talaga. Iba naman talaga. Sa bagay, ano yan na di? Iyo man talaga ang buhay. Iyo man talaga ang buhay. Alright. Wala na. O sige po ang mga bareta, mga tugang masunod na. Magalipas lang. Kan mga patalasta. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:04 oras sa Pilipinas. O kaya alas 6:04 ang oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw ngunyan na Miyerkules o pang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan pong aga digdi po sa radyo DCGB. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, duwang tauhan kan PNP Lugadan matapos paputukan sinda kan mga suspitsado na siserbihan kan warrant of arrest sa Basicao, Piodoran, Albay. Mga personahes kan DILG Bicol nagilibot ngunyan sa barangay para sa validasyon kan Seal of Good Local Governance for Barangay. Nasyonal, mga politikong nagalaom sa kwarta kan pugo na bulabog sa desisyon ni PBBM na ipagbawal ini epektibo sa aldaw kang sona kan presidente. DSWD itinaas ang red alert na patakot kan habagat asin bagyong Karina. Say Alice Go nagsorry kay Escudero, Escudero kay Go nagpahiling mo na o magpahiling mo na sa Senado. Sa ibang nasyon, CrowdStrike nagrehistro rin dakulang pagkalugi matapos ang global IT outage. Business News, DTI, halion sa listahan kan SRP ang nagkaper ng basic as in prime commodities. Health News, peligro sa mga aki kan sobrang paggamit ng gadget as in sa aki pangedad ipinatanid kan mga health experts. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Lugadan ang duwang miyembro kan pulisya matapos iding paputukanin badil kan mga suspitsados na sisirban kuta nin mandamiento de aresto dahilan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kasuhapon sa Sitio Tinago, Barangay Basicao Coastal, kan Piodoran, Albay. Base sa inisyal na report kan pinagsarong puwersa kan Albay Police Provincial Office, Piodoran Municipal Police Station na siniba pang miyembro kan operatiba,
Ginibo ang operasyon kontra sa Dasmo Brothers sa nasabing lugar kung saan kan serbihan in search warrant hali sa Regional Trial Court o RTC Ligao tulos man na nagpaputok nin badil ang tulong Dasmo Brothers kontra sa operatiba na nagresulta sa pagkairido kan duwang pulis na tulos man na idinalagan sa ospital para sa magkanigong medical na atensyon. Mientras tanto, duwa sa anom na suspitsados ang naarestar asin midbida na sila alias Rio 24 anyos mantagan saro dayman pinangaranan ang mga nakadulag asin pinagahanap pa kan mga otoridad iyo sinda alias Elmer 34 anyos alias Rael alias Tatang asin alias Tigbas. Sangunyan padagos ang investigasyon kan mga otoridad para padagos pang mantang padagos pang pigahanap ang mga nakadulag na mga suspetsados. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, naglilibot ngunyan ang mga personahes kan Department of the Interior and Local Government Bicol, kaibahan ang iba pang mga opisyales, mga iba pang opisina kan gobyerno sa mga barangay sa rehiyon para validasyon sa madeterminan kung sinda pasado asin magkanigo na mataunan in Seal of Good Local Governance for Barangay. Inian pinagkumpirmar sa DCGB News si DILG Provincial Program Manager Conifer Codia kung saan kaibahan sa mga pigihiling kani asin pigukonsiderar nindaan mga naging accomplishmento existidong programa asin iba pa manungod sa financial administration and sustainability, disaster preparedness, safety, peace and order, environmental management asin ang social protection and sensitivity. Ipinaliwanag ni Kodyan na ang SGLGB ang saro sa mga flagship program kan ahensya na minarekognisar sa mga naging espersos kan barangay na may marhay na paggogobyerno. Aminado man si Kodya na dakol pasin nang dapat gibuhon para madugangan pa ang mga barangay na makakasabay sa validasyon asin matataunanin pagmidbid kan sa indang ahensya. Bako lang sinda basta nagtukaw, nagsumirit sa posisyon, they have a great responsibility and roles na dapat gampanan. Kung ano man ang result digdi is a reflection kung anong klase ang pag-manage mo or pag-administer mo kan sa imong barangay or kung anong local government unit. Si Madam Conifer Codia, ang Provincial Program Manager kan DILG. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Tree cutting sa 3rd District kan DPWH. Apektado kan sigidong pag-uuran. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Na moya-moyang natawanan ni special permit to cut kan Senro kan dinaran DPWH 3rd Engineering District hali sa Senro. Ang problema dahil diretsong nagkakapurutol ang mga sentinel na akasya dirakulaon sa mga gilid nin Maharlika Highway pondigdi sa barangay Paulog dahilan sa sigidoan uran Sabado asin Domingo sana. Ini ipinag-schedule sigon kay Sir J. Acuña magin kan tagapagtaram kan DPWH digdi sa 3rd District sa persona ni Ma'am Julie Año Nuevo dahilan sa kulang ang mga bihikulos na nag-aaragi Sabado Domingo sana ini tatrabaho alagad sa primerong pagpalod pahirapan talaga dahilan sa gulpian mga kable pigiiwasan asin talagang naapektaran ang bulos kan trapiko sa pagtumba kan mga kahoy. Nagkataon pa na sigidoan uran kaya sigon kay Ma'am Julie Añonevo hahalato naman inda ang pagnormal kan panahon mag-init purabir ipagpadagos ang pagpapalod kan mga kahoy. Gulpi ini mantang ang darakulang puon kan akasya itatambak ng una sa compound kan DPWH sa barangay Paulog para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nangapudan si Santo Domingo District Jail Acting Warden Jail Inspector Noel Badulio
sa publiko, organisasyon, grupo asin iba pang stakeholders na padagos sindang tabangan asin suportaran ang programa asin aktibidad para sa person deprived of liberty sa laog kan sa indang fasilidad asin sa komunidad. Sa entrevista kan DCGB News kay Budulyo, pinasalamatan kay ni ang gabos na mga nag-extender nin tabang sa inda na inot na nindang aktibidad kan mga nakalis na aldaw sa pagkasabing bako sana ang PDL hali sa munisipyo ang sa indang pag-akomodar asin kundi sakop kay ni ang mga hali sa Banuaan kan manito asin isla kan Rapo-Rapo. Padagos po kita nag-i-introduce, nag-i-invite po sa mga stakeholders, mga NGOs na conduct po yung mga skills training po para sa satuyang mga PDL. Tangani pong sinda, mas dakol na choices ang pwede nilang pagpilian pag sinda po nakaluwas na nakabalik sa community. Kaibahan, sinabi ni Budulyo na kaibahan sa mas pigpapakusog ninda ang mga livelihood para sa PDL, papakinabangan patikan sa indang pamilya, kasabay kay ni ang pagkondukta nin mga trainings para sa jail facility personnel manungod sa rescue as in basic life support para maging handa ang pagresponde sa mga pangyayari sa palibot. Dagdag na bareta sa lado lokal, People's Park sa Barangay Puro, pindyente pa ang trabaho, sagod ngunya. Report hali po kay Al Armario. Na mumundo anak ko Bicol sa padagos na pagkapindyente ngunyan sa pagkapagibo kan People's Park sa Barangay Puro, Legazpi. Sigon kaya ko Bicol Executive Director Attorney Pido Garpin Jr., may apil pa ang City Government kan Legazpi sa kaso na sa indang pigfile na pagklamar kan lote pagkatapos ining dinaog na sa lower court. Manunotaran ang People's Park duhan ini kan Gobyerno Nasyonal sa paagi kan ako Bicol in-implement sa paagi man kan Gobyerno Provinsyal dahil nasa albay ang lugar. Alagad nagklamar ang City Government na sa inda ang lote. Ang lugar na ini dating dagat, Puro Beach kan panahon, pinilingan kan Sunwest Construction dahil sa pag-develop kay to kan Boulevard. Asin ta gusto ko na ma-develop pa ini, pakinabangan kan mga saradit na negosyante, asin tourist spot naman padagos kan Legazpi City. Alagad ang mamundo dahil dahil pa na ipagkapadagos dahil sa pag-apilar kan City Government sa higher court. Alarmario, DCGB. Sobra 30,000 na mga pamilya sa Bicol Region ang konsideradong pobre ang natabangan kan DSWD sa pagi kan walang gutom 2027 Food Stamp Program. Sigon kay Regional Director Norman Laurio, ang programa na implementar sa mga probinsya kan Camarines Sur asin Sorsogon. Siraram ka nasabing programa matatawanan ng kantidad na 3,000 pesos na monthly food credit sa pagi kan electronic benefit transfer card kan mga beneficiaryo na magagamit sa pagbakal nin pagkaon sa mga tindahan na akreditado kan ahensya. Tinawanin doon ni Laurio na ang mga kondisyones na dapat sunodon sa mga programa kaibahan ng pag-atindir sa nutrition education series o sessions and productivity enhancement sessions as in ang aktibong pagpartisipar sa Dole Job Fair as in test the training ang walang gutong program sarong programa kan ahensya sa loob ng tulong taon na ang katuyuhan iyon mapababa ang pagkagutom sa pagikan pagtaunin access sa mga masustansyang pagkaon na magkakatabang sa pagkakaigwanin baskog na lawas. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Sarong suspitsadong drug pusher nadakop sa by bust operation sa Tabaco City. Jomar Bien sa Bareta. Dakop sa ginibong drug by bust operation kan Tabaco PNP ang sarong suspitsadong drug pusher digdi sa syudad kan Tabaco kan nakaligis na banggi. Ang suspect na binistusan na sa alias na Boss sarong 36 anyos na residente kan Barangay Matagbak kan Tabaco City. Nadakop matapos na maglansar ng bypass operation ng Tabaco PNP duman sa Barangay San Carlos kan nasambitan ng syudad.
sa ginibong operasyon na kumpiskar digdian sarong o apat na sachet kang pinagtutuburan na shabu asin sarong 9mm revolver pistol na may markang Black Widow. Dahil lang kay ni ang naunambitan na persona iyong niya na nahampang sa kasong pagbayunar sa Section 5 asin 11 kan Article 2 kang Republic Act 9165 o ang pagpapabakal asin pagsasaray ng droga, pati naman ang pagbalgar sa Republic Act 10591 o an illegal possession of firearms. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Joshua Bino, may dagdag ba na report? Hali po dyan sa luwa. Aprobado sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daraga Kasudma Hulyo 23 ang sarong resolusyon na ipinasar ni Konsehal Bob Magalona ining resolusyon na mina-endorso kan duwang infrastructure project sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Tig-endorso ini sa magkakanigong ahensya partikular man sa National Economic and Development Authority o NEDA tangani may sabay sa indang Regional Development Investment Program. Ang duwang proyektong ini, iyo ang Development Hospital Accessibility and Grey Water Conveyance asin ikaduwa ining Integrated Specialty Care and Wellness Hub. Sa pag-endorso kay ni sa NEDA na maisabay sa Regional Development Investment Program, dakulang tabang tangani maisabay ini sa mga plano asin matawan maninigong pondo kan ahensya. Ang duwang proyektong ini, iyo ang tigsasabi sigun kay Magalona na makakatabang man tangani mas mapahiwas ang mga edipisyo, mas mapahiwas ang serbisyo kan BRHMC o dating tigapod na BRTTH. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Magbabalik po ang iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Sabi natin habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Nabulabog daw ang mga politiko na naglalaom sa kwartang itatao. Kan Philippine Online Gaming Operators o POGO para punduhon ang sa indang kampanya sa paabot o para punduhan ang sa indang kampanya sa paaboto na eleksyon. Inan sinabi ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber matapos il-ban ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang POGO sa sayang State of the Nation Address. Sigon kay Barbers, ang pagban sa POGO dahil nangangahulugan na papabayaan na sana basta ang mga POGO workers na magbayular sa ley kaya dapat maghiro ang mga iba-ibang ahensya ng gobyerno arog kan Philippine Amusement and Gaming Corporation, Department of Foreign Affairs, Department of Justice, Bureau of Immigration, Anti-Money Laundering Council, asin ang Department of Labor and Employment. Sigon kay Barbers na guminamit nin kwartaan mga Chinese nationals para mapaikutan ang leykan Pilipinas, tanganing paluwaso na sinda mga Pilipino para makabakal nin mga propriedades arog kan ginibokan sarong Willie Ong na pinagkukonektar sa paglaog kan na kumpiskar na 560 kilos na shabu na minagkantidad nin 3.6 billion pesos. Paliwanag kang kongresista na illegal na nakakuanin mga Filipino passports, LTO driver's license sa iba pang government-issued identification card si Ong. Inang ginamit ni Ong at sin ang kasabwat kay ning inchik para mamukna ang Prime 999 Realty Firm asin buminakal nin cold cash nin totalmenteng 320 na title prime lot sa Central Luzon, Metro Manila at siniba pang parte kang nasyon. Kan Nobyembre 2019, enot nang nag-privilege speech si Barbers na asin nagtaon din patanid sa peligro na dara kan operasyon kan POGO sa satuyang nasyon. Ipinag-orden mga tugang ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa Kamara de Representantes na magpasa din propestong lakdang para dagos ng ipagbawal ang operasyon kan Philippine Offshore Gaming Corporation o POGO susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos. Sinabi ni Romualdez na ang pagpasara sin propestong ley mag-institutionalize sa ban sa pagpapadagos maski tapos na ang administrasyon ni Marcos. Sinabi niyang gusto nindang maging legasiya ni Presidente Marcos Jr. Sisiguruduhon ninda na dain na makakahiro ang mga sindikato kriminal sa pagikan POGO asin mapanimbag sa ley ang utak nin asin leader kan sindikatong ini. Sinugo man ni Romualdez ang Kamara de Representantes na ipagpadagos ang investigasyon may kinaraman sa mga krimen na pagkukonektar sa POGO para mamidbidan ang mga nasa likod kan mga ini. Sinabi ni Romualdez na igwang mga propesto asin resolusyon na isinumiter kan sa Kamara may kinaraman sa POGO. Itinaas mga tugang kan DSWD ang Disaster Response Command Center o DRCC ang red alert dahil sa patakot kan habagat asin bagyong Karina. Sinabi ni kan DSWD na nakatutok iningon yan sa sitwasyon kan mga apektadong lugar. Nagkaigwamanin pagtiripon ang ahensya sa panginginot ni Disaster Management Group USEC Dayan Rose Kahipe para tutukaron ang ilalansan na disaster response kan ahensya. Nakapag-preposition naman ang mga
ang mga interventions sa pagresponde kan DSWD aron kan family food packs sa ngunyan maabot sa 2.5 billion pesos. Ang nakahandang resources kan DSWD nasa 103.34 million pesos man. Ang standby funds mantang 1.21 billion pesos ang kantidad kan family food packs. Naghagad po nin dispensa si suspended Bamban Mayor Alice Guo kay Senate President Francis Chis Escudero. May kinaraman sa sayang nainot na pahayag kontra sa nagkakapirang senador. Kan nakaaging simana, kwenesyon ni Guo si Senador Sherwin Gatchalian at si Senador Risa Hontiveros dahil nakasentro na sana ang atensyon kan mga inisaiya imbes na tawanin atensyon ang mga darakulang problema sa nasyon. Dai nagustuhan ni Escudero ang nasabing pahayag ni Guo asin sinabi kay ining daing poder ang alkalde na diktahan ang Senado. Sa iyang surat nanawagan o nangapudan si Guo natabangan ang sa iyang kababayan dahil dai niya magibo ang sa iyang trabaho dahil sa suspensyon na ipinataw kontra sa iya. Sa giraray na tinawanin do ni Guo na handa siyang hampangon ang kaso na isang at kontra sa iya kan iba-ibang ahensya kan gobyerno arog kan Office of the Ombudsman, Department of Justice, Bureau of Internal Revenue asin kan Korte. Dai maitataon ni Senate President Chis Escudero ang kahagadaan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sagko na dai siya nagpapahiling sa Senado. Bago ini nagsorry si Guo kay Escudero matapos niyang questionon si Senador Risa Hontiveros at si Senador Sherwin Gatchalian dahil nakasentro na sanang ahensya ang atensyon kan mga ini. Sa iya, imbis na taonan ni atensyon ang mas darakulang problema kan nasyon. Sigon kay Escudero, daiman nakapalaman sa surat ni Guo kung ma-attender siya o dai sa investigasyon kan Senado. Susunodon niya ang subpena asin arrest orders na inisyo kan Senado sa iya. Sailing ni Escudero, nalilibong si Guo sa presenteng sitwasyon. Pero dapat abisuhan siya nin tama kan sa iyang mga abogado na maghampang asin tapuso na ang kabtang na ini. Na sa parte kan Senado, tanganing makafocus inis, makakonsentrate sa mga kasong kinaatubang niya sa DOJ, sa Solgen, asin sa Sandigan Bayan, dagdag pa kan Senate President. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang mga tugang kan mga patalasta. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta niya to sa luwas kan Pilipinas. Sa New Jersey, USA, bubinagsak ang shares kan CrowdStrikes nin 13% kanakalis na aldaw asin nagpapadagos ang downtrend sa pagkalugi. Ini matapos na i-downgrade kan mga analyst kan Wall Street ang stock dahil sa trade concerns may kinaraman sa epekto kan global cyber outage kanakaaging weekend. Nagigiramduman na ang glitchy update kan CrowdStrike sa endang security software nag-crash nin mga computers na pigpapagana kan operating systems kan Microsoft Windows na nagdara nin pagkaatraso sa mga serbisyo kan internet sa bilog na kinaaban asin nakaapekto sa iba-ibang industriya kay bahana an airline, banking asin healthcare. Sinabi kan Microsoft na nasa 8.5 million na Windows devices ang mas hababa sa 1% kan gabos na Windows machines ang naapektaran maski pigalauman kan mga analyst na makakabawi ang CrowdStrike gikan sa insidente dahil sa endang nanginginot na posisyon sa industriya. Mantinido ang mga concerns may kinaraman sa danyos o reputasyon, epekto sa mga bagong kontrata kan customer, kompetisyon asin posibleng mga legal charges. Bareta, mga tugang salado po nin pagninegosyo. Digdi po sa GB News Express. Business News. Tatanggalon kan Department of Trade and Industry ang nagkapirang produkto sa listahan kan basic as in prime commodities may suggested retail price o SRP. Sigon kay DTI Secretary Alfredo Pascual, na inikumpesto kang asin, kandila, bottled water, vinegar, patis, tawyo, asin, bateriya. Siring man ang condensed milk sa lindong kan processed milk category asin coffee refill sirarom kan coffee category. Diniripon kan DTI ang technical working group para gibuhon ang pinalistahan kan mga produkto na halion sa listahan kan SRP. May mga rekomendasyon na salidahan ang SRP bulletin sa sarong price guide susugman sa findings kan World Bank asin kan Department of Justice na ang SRP bulletin anti-competitive. Pero tinawanin doon ni Trade Undersecretary Amanda Nograles namantang ang nasabing produkto halion sa SRP list magpapadagos man giraray ang gobyerno sa pagmonitor kan presyo kan mga produktong ini. Sigon kay Nograles na obligado man giraray ang mga manufacturers na magsumiter sa DTI ano man na plano na itaas ang presyo kan nasabing basic as in prime commodities. Istorya, mga tugang salado nin salod. Mga peligro kan sobrang paggamit ng gadget sa aki pangedad. Ilinuwas po kan mga health experts. Detalye kang istorya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpatanid ang mga health experts sa kinaban sa gabos na magurang na ingatan ang sa mga aki kontra sa sobrang paggamit ng gadget sa aki unon pang edad.
Sigun sa mga eksperto, ang sobrang paggamit ng gadget maraot sa aki. Ini dahil pwede ning maging kausa ng pagkaatraso niya na magtaramo o speech delay, kakulangan sa atensyon, problema sa pagkaukod ng mga bagay-bagay, pagkapurisaw as in childhood depression. Dagdag pa ka mga eksperto na dahil paggibuhon na panlinga sa mga aki ang gadget, tanganing maiwasan ang peligro na madanyaran ang salud kay ni. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mars, sa mga baretang yan. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, nasa rin niya po mga tugang si Ariel Samodyo sa kamugtakan ng panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Sir Ariel, good morning. Kamin. Reyna Agaman po. Para po sa tuyang weather update kung yun na Merkulis, ang bagyong Karina na sakap typhoon kategory pa man, as in bahagi pa man yan ini yung kusog habang iniman paparanin duman sa may nasyon kang Taiwan. Alas 4 ngunyan ninaga, huring namata ng sentro kan bagyo sa distansyang 290 kilometers norte sirangan kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, may taglay na kusog na duro sininaharan sa sentro nag-aabot sa 155 kilometers per hour, as in pagbukso kan duro sa nag-aabot sa 190 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na panorte sulnupan sa Recasman at 25 kilometers per hour. Mayo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan. Alagad may nakabandera man na tropical cyclone wind signal duman sa Batanes kung saan nga nakapararo man sa signal number 2. Signal number 1 man duman sa Babuyan Islands, northern portion kang mainland Cagayan at in northern portion kang Ilocos Norte. Digdi sa Kabikulan, dahil man sa habagat na pinapakusog kang bagyo, ilalaw man pamanan mapanganuro ng kalangitan na kung saan may mga kalat-kalat paman ng mga pag-uran at in pagkikinat pagdaguldon. Moderato sakot sa makusog na doros na halis sa timog sulnupan na mamamatean, na may moderato sakot sa maalon na kadagatan. Ang temperatura sa maghapon nilalauman, 25 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang, alas 5:29 ngunyan ninaga, masunod pa dyan na alas 6:14 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali dyan sa DOST Pag-asa. Mga tugang yan po ang kabilugan kan mga darakula niya tong bareta ngunyan pong aldaw. Digdi po sa GB News Express. Sa pangaran po karagsurat kan bareta, News Director Mardela Cruz. Katawag niya to dyan si Jenny Balyaran, asin si Angel Mostasa, asin Shara May Leron. Indong nadangog ang GB News Express. Asiring man po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan! Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Our all-day busugeras, Vice Ganda and Baymay. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mabusugera, Mac-savers sulit busog meals all day para ang mabusugera.
Cheesy Egg Desal and Longanisa only available during breakfast hours. McSavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza in concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Masiram palan mo yan magkwanadi, ha? Masiram mo yan magkape-kape. Malipot-lipot ang pagkaaga di. Bata, napadukan ugaring ko. Madali lang, di magparehero tabi dyan at malipot-lipot mga tugang sa tuyang pag-aaga. Sabagay, maray na kita gairo-iro. Tangani po na di kita problema, madrodaploson lamang kita, di ba? Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang, nadira po kan sobrang pagkaon asin pag-inom pagkaon nin taba. O pag-inom nin alak. Tapos ang kaugbahan kung di ka mong magbabago, asin tanganing maging maugmang atay, kay puan po na sabayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa salud asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal po sa mga piling botika nationwide. Alright, sige. Bueno. Good morning, Tabi, sa mga may birthday ngunyan. Sandali lang, tamay mga... Di pa rin ako nabasa ka sa bago, ha. Belated happy birthday kay Julio Lito Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay. Sabi ni Milet Robrigado, good morning, Tabi. May problema po ba ang Albay Province? Kahapon pang patay sindi ang kuryente ni Albay Electric Cooperative. Nag-burnout kami 9 AM sa Baligang Kamalig. Sumindi ng almost evening na. Pinatay ulit ng mga 8 PM. Bumalik 10 PM.
pinatay ulit ng mga 1 or 2 a.m. Until now, ilang oras lang po ba dapat may kuryente within 24 hours? Dahil ng katultula di. Good morning. Henry M. Belated happy birthday kay Mading Mabel Kahera po sa biogas. Talaga. Good morning daw. Sabi ni Dudes na Grulyo. Yeah. Belated happy birthday, Madam Mabel Kahera po sa biogas. All right. Sige. Aramon ta daw mga tugangan, mga kagilagilalas, mga kahindik-hindik, mga nakakarimarim na mga pangyari po sa satuya na palibot may kinaraman sa Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Aramon tadawan istorya saro databing teacher. Malumoy ang hero. Nata may hero na kiditabi si Prame. May na kurso na dahandang sarong baby boy. Pig-ag dadaa maggrabas kon sain-sain. Kasabay magmerindal, magmotor-motor, mag-outing. Grabe. Ipagi sa uruag dadi. May patanid pati Pag nagbarali ka na nga sa klase, susudyaon ko ang pagsigi pang dukot kay baby boy. Aber daw. Aramon ta naman ang istorya, mga tugango niya na pagkaaga sa Baretang Kulalapnit. At balitang ito ay masawa, huwag pong gagayahin. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan. Sige daw. Joshua, good morning Joshua. Buti, good morning. Morning. Good morning sa mga paraang kabay. Yes. Sisay daw ini. Na? Masarig na teacher. Na? Na malumoy-lumoy ang hero. Na? May pigkurso na dang estudyanteng baby boy na pogi. Na? Tig paparaag na ni sir na magrabas kung sain. Oo. Magmirindal. Mag-rides sa motor. Oo. Minsan mag-outing. Oo. Na ining si baby boy. My girlfriend. Oo. Iuragan na kay sir. Nata. Para pag nag-agda, kursunada na. Sabagay. Pagkaraya dyan, Josuan, mga tirada kan mga kasurog mo sa Kulalapnit. Nata. Para nag-agda palan, kursunada na. Mamaya, may revelation. Ay, yan, makatakot ya. Inagda ha? Opo. Piyagda niya magmotor-motor? Opo. Piyagda niya magkaon? Opo. Piyagda niya ano pa ito? Outing. Mag-outing? Nasinda sana. Piyagda niya magkaon? Nasinda sana. Nata. Ay, iba kang alason mananggad kung sinda sana. Kumag ang sala na naman si sir. Sala na naman si sir. Dapat maluya. Di ka kumbinsido? Dapat isa ba sa friend? Di ka kumbinsido ka? Maluya. Dapat nag-agag na grupo. Correct. Di ba? Ang primero ka, nagdamo nga na mga tulo ka mo, 4, 5. Mga sana mga tulo, grabe na kung 5. Oo. Magasto na yan. Magasto na. Mga 5, pwede man gayon. Pero kung di ka makwarta, kato agdahon mo siya sa agdahon mo, malis siyang katulos. Tama. Kuda, sala. Man. Nata siya nabiga para agdahon mo. Ang sekreto dyan, Joshua, aramon mo, isang barkada niya. Agdahon mo man. Sa barkada niya, imbitaran mo man sa grupo. Oy, ngayon ni maduro man daw ngayon sa konseng. Gusto ngayon magkaraon.
Pwede nga niya po. Kasi nga pong kare, boy, yan nga si Kwan, okay. Kaya masana nga niya, boy, gusto nga na mag-arouting kita, boy. Sain. Si Kwan, yan mga friend mo, si Sayana. So, mga tulo kita, 4-5. Sige nga, sir, ma-outing kita. Pero kon, oy boy, ma-outing kitang dua. Ngaya, nata, ala nga magsurusunod ka mong dua sa motor. Awinda. Nangyari na naman. Ano nangyari? Sabi ni girlfriend, magbaralikan sa nangaya sa klase. Ta, sudyaon kuan. Pagsilipan, dukot-dukot kay baby boy. Ay, yun matakuton. Correct. Kung sa babae na magribok, nagselos pala so girl. Iba pati pag nagsiselos ang mga teenager. Iyo ano? Talaga? Sabi nila. Ano? Sabi nila. Istorya ba sana? Iyo iyo manang ibahon man talaga Bata ngunyan baga ang selos baga ngunyan kuan Diyos may diretso na paragpadag Correct. Kahit today ko man experience na may paragpadag. Paminsan may mga hibi-hibi. May mga kudot pati. Paminsan pataka tamaan ka na sana. Inda. Saka baga. Paano na yan? Si Sir. Si Sir kaya. May sumasudya na estudyante, nabab na girlfriend, estudyante man ito? Estudyante man. Estudyante. Susudyaon si Sir? Opo. Hanggang para dukot-dukot pa. Nya para kayo. Ano man yung labot mo? Kung nagdaong ko yan. Natangyagum ka na. Para may girlfriend ka, hindi mo siya pag-aari. Oo nga. Atin to, hindi natin to pabayaang maaariin ng iba. Atin ito. Effective today. Ikaw, sir, ay ban sa aking boyfriend. Ay na pangyari sa maabaka. Sinurad nga na ako bitik ang pagkaban. Maringan ang binan, Pogo. Bako, Pogi. Rimate kitang duwa. At nakauli nga na ako tulos kaso kasarungal daw. Okay. Sir, kaya, Pipe. Nag-amin na kan sa iyang feelings kay baby boy sa chat. Inamin? Opo. Di, may problema ito. Dapat dahil nagkaparaamin-amin dyan sa chat o text. Dapat face-to-face. Dapat face-to-face or call. Tayan baga, pag in-screenshot mo, ang tapos yan. Correct. In-screenshot mo, pinadara mo sa kunsain, dapat kikaurong ki personal or call. Iapudan, di ba? Correct. Iapudan. Sabi kan texter, grabe ginaukudan ko sa imo na naman ngunya na aga. Awinda. Ngunyan. Naika ngaya baby boy, kursunada ko. Muya ko ngaya. Permi ka sa nang nahihiling, muda permi kang haranay. Talaga? Ang problema, nababasa pa lang kang girlfriend. Ngaya sir, bantay sa lakay ka. Kaya pala ngaya kan may klase. Pero ka perming ikos. Iba ang dukot-dukot mo, buda hiling. Ito pa lang. Plano mo ng unason ang masiram na prenitos. Pakaray ngaya sir. Ang kadaratan mong baka may hangganan. Pasiguro ha sir. Pasiguro ha. Ngunyan. Bakit ngaya kasilusa man kang girlfriend. Bakit ngaya pag-abot sa oras, ang lawas ka, ang rambulan. Iyo manangad, Iyo manangad. May problema yan. Pasiguro ha. Pasiguro ha, sir. Iyo manangad, Iyo manangad. May point man. May point. Correct. Dapat, at dahil na nga bigay paagi sa arugaan. Kaya ang
ang leksyon, dahil mo na mag-amin. Iyo baga? Ang apat kami, pagaro-garo. Paano mo nga mara? Pagbinta karambula. Paano mo nga maraman? Pag magaro na ang bayong... Pwede mo nang dakopon. Pag pwede nang haproson. Pag dinakop mo na, daday naghiro, magaro na yan. Nakasurat bagaan, Joshua? Sa lampating guminaro dahil sako. Di ba? Kaya lang siya pag nangmumundo, minalayog siya kaya harayo. Sige, tukas na. Pangyayari sa maoraro. Oha. Joshua. Ay, garimidbid ko yan na estudyante o subabayi. Midbid mo? Midbid ko? Medyo arayo kayo ina eh. Harayo? Mga... Sarong sa kayo man siya na, pero mga 40 to 50 pesos. Bago. Iba. Suna sa isip ko. Iba suna sa isip ko eh. Iba. Okay? Oha. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Alas 7 na ugaring. Alas 7 na. So sa tuyang nakareserbang topic ngunyan sa istoryang may init. Sa kuha na lang. Diyan naman 7:30. Mga tugang magdarangugan tabi kita sa programang Anhapot. Digdi po sa DCGB. So mga tanod pa lang dyan ha. Iguana da tabi ka mo kipigaapod na Barangay Tanod Day. Sige, Todd, clarify ta daw ining Barangay Tanod Day ini. Anong mangyayari dyan, di ba? Alright, mga tugang salamat kan sa irong pagantabay. Dili po sa tuya na programa, masunod na DCGB Bareta alas 7. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa programang Morning Hirit. Thank you, goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa, Lakaw. Pasiring sa lamesa. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times,